Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar gurufór murubbi hozorot, ulamaye keram, kabile ehteram, jami musharikin, jami samiin, ar aziz beggúnore añár torfóttu salam diyé de, alhamdulillah. Allah subhanahu wa taala beggúnore jazaye khair gorouk, hayate toiba dan gorouk, koumor mafahator mazé sabit kodom táibolla buli hámica Allaye toufik douk. Zedún báiyain golot fahamir mazé asé, héndilla baár kulor ziín niki social mediar mazé koumolla báfa sinta gorér, koumolla duñrer, héndilla Bormar decór bútore koumolla duñrer, koumolla báfa sinta gorér. E báiyain híinore de añára beggúnore Allah subhanahu wa taala beggúnore hedayet gorouk. Sóiyi edde batel forók gorí faribálla buli Allaye buzíbar madda douk. Sóiyi edde batel forók gorí fare de héndilla ekkán solahiyot douk. Te báiyainor muúntu aziya kessú mouzu loi házir óiyi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Te yián ki mouzu hon hoilé, ze báiyainne golot fahamir mazé táigiyé goi, golot buzár mazé táigiyé goi, hók edde batel forók gorí no fari, iínor solahiyot no rakí, golot báfanir mazé táigiyé goi, héndilla baár kulor activist báiyain, mastor doktor báiyain, héndilla decór bútore mastor doktor báiyain, e beggúnolla e message ín diya zadde, hás gorí e message ín onora gouror sáte fúniba, fúni baade buzíbolla kucíc goríba. Añára ziyán niki héndilla baár kulor activist báiyain social mediar mazé duñror, fura duniyare zaide buzor, héndilla decór bútore siyasot goródde báiyain, onora bicí golot fahamir mazé táigiyó goi, buzí baade yó no buzá fán gorí táikko. Añárattún hás gorí ze hammán gorír híyanor mazé Allar uore umid raká foribó. Yián foóila corot. Aññí zodi eklasor sáte, ekinor sáte zodi koumolla hédmot gorídde óile, koumolla duñridde óile, koumor hókolla duñridde óile, liwajhilla duñridde óile, liwajhilla dase abas didde óile, Islamolla, híyanor mazé Allar nosrot aibó. Híyanor mazé Allar nosrot aibó. Zodi añára nizor mafaatolla buli, duniyabi kessú cizolla buli zodi duñridde óile, kodom maridde óile, híyanor mazé Allar nosrot no táibo, tuáñrar zindigi bór abadul abad tuáñrar hayat zaigói faribó de, tuáñrar hayat hótom ói zaigói faribó de, tuáñrar anewala nosor foijjonto guzori zaigói faribó de, honódin kamiyab mazé no foóñsiba, Allar nosrot no táibo tuáñre. Toi hás gorí e message ín ó báiyainolla diya zar, ziín niki aññí bicí buzí, añár dóilla akolmon honíkiye nái, aññí mastor doktor, añárattú aró honíkiye siyasot no buzé, héndilla hodún mone mone mon kela hái, mone mone erada gorí boói táikko de báiyain, social mediar mazé duñrodde báiyain, siyasot goródde báiyain. Onorálla hás gorí de asé message ín diya zar. Ziyán niki tonzimor mutallek tuáñra gollot fahami, tuáñrar bútore gollot sóic óiye, gollot báfor, negative báfor, manúic uggúa sóiyi edde batel forók goitté zaga híyanor mazé táa foribó. Ítarallói lenzen gorá foribó, ítarallói háduwa gorá foribó, ítarallói táa foribó. Ítarar calcolon, culture, ítarar hár ekkán ciz beggúnore study gorá foribó. Yían mazé táki. Toi baade manúic híinore ciz híanore de asé hók edde batel forók gorí fare de. Añára zodi baár kule zubanor fore siyasot gorí, demakor fore siyasot gorí, holomor fore siyasot gorí zodi añára sóhiyre zodi nosóhi buzidde óile, ibáre siyasot hoó no zaibó. Ibáre ki hoó zaibo hoilé, tuáñra duniyabi mafaatolla buli, duniyabi hodún namolla buli de asé tuáñra ín goródde. Hotá yián hoó zaibó. Ze báiyain niki social mediar mazé duñror, héndilla Bormar decór bútore koumolla siyasot gorór, koumor faidalla. Koumor faidalla, koumor hókolla siyasot goillé, tuáñrattún foóila cúrur mazé Kuran edde hádisor elomor muraja gorá foribó, study gorá foribó. Kuran edde hádise ki hoódde yían, yíanor full study gorá foribó. Kuran edde hádisore study no goródde óile, tuáñra hók edde batel forók gorí no faribá. Duniyabi elom loi hók edde batel forók gorí no fare. Aziya duniyabi elom loi hók edde batel forók gorí faitto buli, zedún musolman country ókkol asé, oinno oinno dec ókkol asé, héçe edún de asé zogora no óito, fosad no óito, fitna no óito, maramari no óito, lorai no óito. Tuáñra modde nozor gorí só, gor fikir gorí só, héndilla Afganistán, Suriya, Libiya, Irak, Falastin, Kacmir, iínoré nozor gorí soó, endilla Bangladec yar age ki accíl, ehón ki boinné, iín onoráre mesal deháidde, tottaza mesal tuáñrar nozoror uore ziín dehór, iín deháidde. Tuáñra ziín niki gollot fáhmir mazé fori roiyó, tonzimor Bormar ejent bóli hoi, ziyán niki ekkán tuhumot lagór, yián tuáñra gollot fáhmir mazé fori roiyó de, gollot súcor mazé fori roiyó de. Héndilla Kofi Anane 21cán, 22cán, 20cán ziyán niki corot ókkol diyé Bormar hókumotoré, iín di baade kiyólla larái goilló, endilla endilla hodún hotá ókkol de asé onorá neelor zubanottún. Kessú bái ainné hoódde, ektivist bái ainné hoódde, duniyar espart ókkole hoódde endilla hoór, itará hoódde Ruáingar hémayotolla tíaiyé de noó. Hé bái ibáre yó hoóidde, ó bái, tuáñr de asé gollot fáhmir mazé fori roiyó. Endilla Kofi Anan yar age Bormar decór mazé boóut bar giyé, 20-50 bar giyé, Bormar zalem militeri itaráre de asé honó ekkánottún de asé itaráre lorai no fare. No koumoré zulúm gorédde híinottú lorai faijjé, no koumor hók no dedde híinottú lorai faijjé, no koumor hók dibolla bóli hókum gorí faijjé. Honó ekkán gorí no fare international community ye. Yián mui yó dehómor, tuáñra nize yó sóge dehór. Sóge dihí baade yó kessú cótanor dukor mazé fori, nizor koumoré gollot fáhmir mazé, gollot fáhmi buzái, nize yó gollot fáhmi buzí, gollot buzí, ar zonoré yó gollot híin buzái, kessú bái ainnoré de asé hókottún maárum goríbolla soódde. Yián tuáñra de asé bicí, yián beggúnolla, héndilla ektivist bái ainnolla beggúnolla, héndilla fura koumolla bóli de asé, yián bicí loss añárálla bóli. Añára hók adde batel, sóiyi edde nasóiyi, iín forók goitté añárattún hítarar loi yián mazé guzara foribó, rait guzara foribó, thaim guzara foribó. Ítarar fúañra añárattú táa foribó. Toi baade añára hók adde batel forók gorí faijjúm de. Hóde híya kiyólla ítara 30cán gáñthi mari, ek kuraite ek thaimor mazé keéngorí 30cán gáñthi mari failló? Yiáno hoór. 30cán gáñthi mari faijjé de híyan foijjonto onoráttun ocánti ói giyé goi tuáñrar dilor bútore. Ruáingaye Bormar zalem militerir gáñthi 30cán ek kuraite mari faijjé de híyanor mazé foijjonto tuáñrar ocánti. Ziín niki ektivist bái ókkol asó, ziín niki Bormalla jasusi gorór, yiánor mazé foijjonto tuáñrar ocánti. Toi bái ókkol, onoráre buzá zadde, tuáñra gollot fáhmir mazé fori no táikko, tuáñra Islamoré muraja goró, Islami tarikoré muraja goró. Tuáñra duniyar mazé, duniyar maincóre zaga zaga zai buzór, añáráre zulúm goijjé de yián. Buzór de híyanor mazé ekkán tuáñrar fáida óiye de dahá no zar. Kintu kanuni sáippa duniyar mazé uggúa lo asé, hámaká buzá foribó. Buzór de híyanor mazé honó golti no hoóir. Duniyaré buzái baade yó zodi añára añárar hók añáráre insáf gorí no dedde óile, añárar hók añáráre no faidde óile, añárar hók Bormar zalem militeri no dedde óile, héktor mazé ki gorá foribó de híyan añárattún modde nozor gorí, ze bái ainné nizor koumolla bóli, hókolla bóli laimmé, hé bái ain híinoré ítarattú ki komi asé de, hon cizor komi asé de, yián tuáñra muraja gorí, estadi gorí baade, yián risarc gorí baade hítararé híyan fura gorí do. Tuáñra zodi libuj hílla Allar waste nizor hókolla bóli, nizor koumor hókolla bóli de asé, social midiyar mazé duñródde óile, báfodde óile, onorá foicár gaththí loi muúntu boói táikko de, zubanor fore de asé, demakor fore siyasot gorí, tonzimor bái ainné kurbani dibolla, jan edde mal kurbani dibolla, nizor hókolla bóli zobinor mazé laimmé de. Ar ekkán, Arkanor zobinor mazé táa faijjé de híyanor mazé yó tuáñra ocánti. Ki Bormar ejent, ki de asé tonzim Bormar ejent de naki tuáñra Bormar ejent de yián de asé, tuáñra nizere nize de asé báfile, nizere nize zodi de asé báfa sinta goródde óile, nize nize híyanor estadi goródde óile, nize nize lok faiba. Ki Bormar ejent, ki tonzim, naki ze bái ainné hítarar tuhumot lagar Bormar ejent bóli hoi, naki tuáñra Bormar ejent? Yián nizere nize báfi saá foribó. Tuáñrar harakatottún, tuáñrar zubanottún, tuáñrar súcottún yiáne cákki der tuáñra Bormar ejent de yián. Tuáñrar feéle cákki der. Ziín niki joint statement nelor, iín tuáñra cákki dódde, tuáñra Bormar ejent bóli hoi. Tuáñra nizere nize muraja gorí soó, tuáñra ziín gorór híin, ze harakat ókkol tuáñra gorór, iín tuáñra nizere nize báfa sinta gorí soó, bála gorí modde nozor gorí soó. Duniyar ókkole, espart ókkole, dini espart, espart ubáre hoó, zibáye Kuran edde hádisore bála gorí buijjé, Kuran edde hádisore bála gorí muraja goijjé, hók edde batel forók gorí faijjé, sóiyi edde nasóiyi forók gorí faijjé, ibáre espart hoó de. Expert ubáre no hoó. Dec ekkán loi ekkán loi das fosad bazai de de. Ezzonore ezzone fosad bazai de de. Ezzonore ezzone mukálifi golai de de. Koum uggúa loi ar uggúa loi dase fitna fosad barái de de. Íbare expert no hoó. Ze báiyain niki tuáñra duniyar mazé social mediar mazé duñr expert ókkol duñror, social mediar mazé nizor hókolla buli hoi duñror, nam diyó de nizor hók loibolla buli. Héndilla Bormar decór bútore nizor hókolla buli, nizor koumor hókolla buli, nizor hókolla buli báfa sinta goror. Onoráre hoóidde, onorá thárodde expert ubáre, zibáye, ziíne niki fitna fosad barái de, fitna ókkolore dase, fitna ókkol bana, fosad ókkol bana. Koume koumor bútore dase fosad golai de, íinore añára expert buli buzí. Báiyain ókkol, tuáñra gollot fáhmi mazé asó. Expert ubáre hoó, zibáye niki Kuran edde hádisore bála gorí muraja goijjé, bála gorí study goijjé, Kuran edde hádisore buzé, dinore buzé, Islamore buzé, Islame ki hoódde yíanore buzé, íbare expert bóla hoóde. Báiyain ókkol, mor murubbi ól, añára gollot fáhmi mazé fori, Rohingya báiyainne, tonzimor báiyainne, 30cán gáñthi dase ekku raite ekku gónthaiye keéngorí mari faijjé. Ítarattú saman sára. Ze maincé niki Allar uore ummid rakíbo, din Islamor uore ham yíanor mazé dase Allar nosórot aibó de yíanor eklas rakíbo, yíanor ekin rakíbo, hé manúic íinottún kuwot bicí tákonor zorurot noó. Kuwot zeddúr asé héddúr loi lami. Allar uore ummid rakí, eklas rakí, ham yíanor mazé Allaye nosórot goríbo de yíanor eklas tákile, 30cán noó, 100cán gáñthi maille foijjonto honó kessú noóibo ítaralla buli. Kiyá tarár fuáñre zodi Allar nosórot táke de óile, tuáñra báfo de ki ekku raite 1 gónthar bútore 30cán gáñthi keéngorí mari faijjé. Toi 30cán gáñthi mari faijjé de híanor mazé tuáñrattún tuáñrar nam maidé ói diri. Bormar zalem militherire maijjé de híanor mazé tuáñrar nam maidé diri. Tuáñrar zubanottún, tuáñrar feélottún ziín hotá neeler, iínor mani buzá zadde, iínor torjuma óilde, tuáñra híanor mazé na ummaid. Tuáñra ummaid de honnánor mazé, nizor koumore zulum goré de yíanor mazé, nizor koumore kotol goré de yíanor mazé, nizor hókore, nizor hókottún dase, nizor koumore mar muri félai de yíanor mazé tuáñra ummid rakó de. Toi báiyain ókkol, tuáñra Allaré dhooro. Onorá biyaggúne nizor foicá horí loi, nizor sífuari loi, foicá horí muúnti rakí, zubanor uore, dhemakor uore síyasot goródde. Síyasot hondilla hondilla gorí goittó hoiyé híin tuáñra nobuzór. E híin buzíbolla buli Kuran edde hádisore study goittó hoóidde. Kuran edde hádisore zetodin foijjonto study, bála gorí study nogoró, etodin foijjonto nobuzíba. Síyasot haré hoóde yían. Báiyainne hoódde ítara Arkanor bútore, Arkanor zominor mazé keéngorí tái faijjé, Bormar ejen noóile. Ó báiyain ókkol, ó mor murubbi ól, ze maincór fuáñre dase Allar nosórot táibo, ítara dase Miyong Laingar muúnti tákileyó ítarare kessú gorí nofaribó. Yían Allar uore ummid rakíba. Jihad hoóde yían kiyamot aiyé fán jari táibo. Allar nobiye hoóiye, "Al-jihadu madin ila yaumil qiyama." Jihad hoóde yían kiyamot aiyé fán foijjonto jari táibo. Zetún foijjonto tuáñra dhanda loi, tuáñra ze honó kessú cis loi, ítarar mukabalar mazé nótiyo, etún foijjonto tuáñra ítarattú hók nofaibá. Zetún foijjonto ze ziyán goré híyanor bodola nódo, etún foijjonto tuáñr hók yían tuñí loi nofaribá. Hás gorí ze báiyainne dhoóñr dhoóñr foicá ola ókkol, dhoóñr dhoóñr síyasotdan ókkol, decór bútore baár kule, ze báiyainne tuáñra nize nize foicár gañthí loi muúnti bóriyo. Hás gorí ze báiyainne holom loi, dhemak loi, zubanor uore síyasot gorór, ó báiyain ókkol, tuáñra e gair koumor síyasot loi dase tuáñrar dase kolob andár ói giyé goi. Tuáñra Islami síyasot loi duñro, Islami torika loi duñro. Yíanor mazé Allar nosórot táibo. Yíanor mazé Allaye tuáñrare modot goríbo. Háli zubanor uore, feélor uore, súcor uore, dhemakor uore. Tonzim hoóde íba, ehón Arkanor mazé zibá tonzim asé, Arkan Salvation Army, íba Bormar ejen, íba Bormar uba, íba Bormar iín, iín hoói hoói tuáñra zindigi zaya gorí nofélaiyó. Ítarattú zodi honó kessú gollot óiye de óile, gollot noóibolla buli zetará niki buzór, zanor, experience asé, gollot noóibolla buli, gollot noóibolla ítarare buzái do yían. Mumin ókkolor ham óilde ezzon ar ezzonor faida foóñsón. Ek báiye ekkán rasta nodehér, arek báiye dehér, rasta yían híbare, zibáye nodehér híbare dahái don. Tará tonzimor báiyainne 200-300 ulama loi, ulama kounsel banaiyé. Fílor mazé hondilla gorí lama foré de, hondilla gorí kodom mara foré de, hín beggún tará dehér sóge. Ze tará zobinor mazé asé, fílor mazé laimmé, tará hínor malumat dase tarátte asé.